la. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Saaliyaa, naa wo saaliyaa. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Saaliyaa, naa wo saaliyaa. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saaliyaa. Way Dawda Sane kuloo buute, kuloo buute nte be n doŋ na, Ninkinankoo binoo be a la, bari binoo be a la te moo soo la. Iya o, aye, iya o. Way Dawda Sane kuloo buute, kuloo buute nte be n doŋ na, Ninkinankoo binoo be a la, bari binoo be a la te moo Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Mansa Talla ye. Arijuma luŋo miŋ tambita naata nuŋ jaŋ, bii fanaŋ fele murunta ali ye naŋ jaŋ, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ cultural ambassador Suleiman Ceesay, niŋ a diyaata ali fanaŋ ye ali saafo ɲe Tiya Kere Sato. Komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ntolu be aadoo niŋ cosaanoo le fee. Bii m be luntaŋolu soto la, minnu ye a loŋ ko, niŋ i ye a kumaasi nuŋ, bayiri Mandinkoolu ko fo i se buuɲaa seyindi, wo loŋ n na keebaalu ti, miŋ keta Nuwaa Daabo ti, aniŋ fanaŋ Afaŋ Tomboŋ, Afaŋ Tomboŋ Seedi, ŋa a kumaasi tiyaataroo la. Ŋa n na moolu fele, batu janniŋ m bi taa la doroŋ, ŋa taa niŋ cosaani miisikoolu la domandiŋ, niŋ m bota wo to doroŋ, niŋ baadiŋolu si naa ŋa tenteŋ kacaa la, m be n na cosaani kuwolu kacaa la le, m be n na tiyaataroolu fenke la le, bayiri Afaŋ Tomboŋ, ate taata taamoo la le nuŋ, Afaŋ Suleiman ne taata a la musoo kiidee fatandi jee butuŋ, baatula. Butuŋ, sitaani ɲiŋ, yes, you know. Yes, man, you know, ŋa taa niŋ Jali Fode Musa Suso. Yes. Yes, sir. Tooɲaa ti. Afaŋ. Ndeysaan. Tooɲaa ti. Alpha, ɲiŋ to koloŋ ka taa. Ɲiŋ niŋ dookotoo ka diyaa. Abule. Atu. Yo. I maŋ bete, n ko i maŋ bete. Bravo. N ko i maŋ bete. Wo loŋ tooɲaa ti, cosaanoo diyaata le. M baadiŋolu, ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Bii niŋ n na nomu ɲoolu le bi jaŋ. Miŋ keta janniŋ m be bula la diyaamu fo, m fanaŋ ye diyaamu foloo. Miŋ keta afaŋ Tomboŋ ti, aniŋ Nuwaa Daabo. Baakindi de sanji 20 niŋ feŋ kooma. Miŋ keta n na keebaa ti Nuwaa, a ye approach nuŋ ka a yitandi n na ko a lafita drama tiimoo le loo la nuŋ Bakotee. N naata wo drama tiimoo loo, ŋa kumaasi wo le to, fo ka futa naŋ fo bii, sanji jamaa kooma, hani saayiŋ m be jeemoo kono, m baadiŋolu, bii be diyaa la le, kacaa be diyaa la le. N si ali bula, n na moolu ye ali kontoŋ, niŋ m bota jee n si naa kacaa kontinendi. M be ali ye jaŋ ne, Gunjur Online, arjuma wo arjuma, ka bo talaŋ 9 la, talaŋ 8, sorry, talaŋ 8 la, ka taa fo montoroo waati jamaa, m be tara la jaŋ ne arjuma wo arjuma, ka naa ka aadoolu niŋ cosaanoolu, bayiri i ye n naa fele puru Gambiya diŋolu, minnu ye a loŋ ko i be kuu ke kaŋ, n se n na platformoolu soto noo, n si naa noo jaŋ n se kacaa, n si a je m be ɲoo maakoyi la ɲaadii le, m be ɲoo deemaa la ɲaadii le, n So, woto n si luwaa bula, aniŋ baadiŋolu ye kacaa foloo, niŋ a bota jee n si naa niŋ a faŋ tomboo fanaŋ na, ŋa ate la musoo suuɲaa nuŋ, m bi naa wo taarikoo fanaŋ fo la le. A faŋ luwaa, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Ŋa Mansoo tentu, Mansoo meŋ ye a loŋ ko niyo, ate niyo tumbala, m be a jii la, m be a seli la, a ye jaata kendeyaa dii la n na. M be sali la kiilaa ma, kisoo niŋ muumee joŋ ɲiŋ maa meŋ ye, wo koolaa m be a fo la jiibeerilaalu bee ye, moo wo moo be daa wo daa to, be waati wo waati to. M be a fo la moo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nte too mu Nuha Dabo le ti. A be ko ɲiŋ bii keta n ye kontaani kuu baa ti ka moolu soto munnu ye a loŋ ko niŋ itolu le komeŋ cultural kuwolu, n na aadoolu kuwolu, cosaanoolu kuwo dati ɲoo la, biriŋ m bee be suu waatoo meŋ na, m bee maŋ a loŋ faŋ tumandoo baa to m be meŋ ke kaŋ, nafaa meŋ be a la, m bee maŋ a loŋ nuŋ. Bari ŋa a taa up to ourselves, ŋa n faŋ dundi a kono fo bii, alhamdulillahi rabbil alamin. Sanji jamaa koomanto, niŋ Ala naata m bee murunda ɲoo kaŋ bii, Suleiman Ceesay meŋ keta n faŋo la dindiŋo ti, m be a fo la Allahu taala ye, alamaa Ala ye i so sii jaŋo la, jaata kendeyaa niŋ harijee firimbaa, niŋ i be kuu wo kuu to, cosaanoo la kuwo la, n na aadoo la kuwo to, fo Allahu taala si baraka ke jee. Puru ka kontondiroo ke doroŋ, m be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuu kiliŋ doroŋ wo le ye n sila doroŋ. Bawo, a faŋ tomboŋ be ɲiŋ programoo kono, anduŋ a faŋ tomboŋ niŋ Suleiman, cultural ambassador, ɲinnu nene maŋ laa ɲoo la, bawo Suleiman ye a fo ɲaameŋ, waatoo niŋ a faŋ tomboŋ be taamoo la, Suleiman ne ka sii a la koridaa kono ka a la musoo niŋ dimbaayaalu jiibee, bari butu i maŋ naa talaa alfaatiyo la kuu manewo dunta jee, fa tabarakallah, mashallah, bari kacaa kono wolu be i minaa le. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suleiman. Yeah. Wo loŋ Nuwaa ti, wo loŋ Nuwaa Dabo ti. A loŋ noise ka kuma dulaa fanaŋ to le. M bi naa daamiŋ wo loŋ a faŋ tomboŋ ti. A faŋ tomboŋ, assalamu alaikum. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Moo wo moo be kontoŋ na i too aniŋ i kontoŋo la. Jiibeerilaalu be daa wo daa, bankoo fannaa wo fannaa la, m be a fo la i bee, salaamu alaikum. Nte loŋ Tomboŋ Sedi, maybe doolu a be ke la fenkoo ti bii, a be jaakali la Tomboŋ, a ye tiyaataroo, a dunta a kono waati jumaa le. Bayiri duniyaa faŋo niŋ i ye a jiibee, aadoo aniŋ cosaanoo ŋa a tara le. A meeta, a meeta faŋ. Bari i ye a loŋ bii doolu ye n je, wolu be a fo la ko niŋ wolu ye n je bii ko Tomboŋ nene ka tiyaataroo ke le, wolu te laa la faŋ. Bari a be koyi la, kuroo be koyi la, kuroo ka koyi a kuu dulaalu to. A te mee la faŋ, ɲaato m be ɲoo temboo loŋ na. A fo ko Nuwaa bota miŋ fo kaŋ saayiŋ, Suleymani, wo le la biriŋ a ye ɲiŋ fo n ye foloo ko bii, ate lannabaliyaa kiliŋo lomu de. Bayiri waatoo, tiyaataroo waatoo, niŋ n taamata ate, n ka ate tu suwo kono le. Bari n ka a tu suwo kono, n ka naa n ka miŋ tara jee, wo le ka n jaakali. Bari a te mee la doroŋ a be koyi la, a be koyi la fer. M be programoo lamoyilaalu, jiibeerilaalu, m be i bee kontoŋ na. N kontaanta fanaŋ ka naa findi bii, Suleymani, biriŋ a ye ɲiŋ fo n ye, n kontaanta, n ko a ye ko niŋ Ala sonta m be findi la naŋ. Bayiri cosaanoo aniŋ aadoo a ka wo le balundi. A meeta a la le faŋ. N ka a la programoo faŋo foloo le. So fo bii, liiroo siita toŋ na fo a ko n ye ko n lafita ali faŋo ye ne danku ne niŋ Nuwaa. N ko a ye wo beteyaata. Just ŋa kontondiroo le ke doroŋ. Wo loŋ tooɲaa ti, baadiŋolu, komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Suleiman, Cultural Ambassador, Arjuma wo Arjuma Gunjur Online. Janniŋ m bi taa la foloo, n si naa ŋa cultural musico doolu play, niŋ m bota wo to, n si naa kacaa bundaa faŋo yele, miŋ be sunna, a faŋ Suleiman niŋ a faŋ tomboŋ na, wo waatoo a taamata, a la musoo karafa n na puru ŋa a la musoo jiibee a suwo kono. Bari a taamariŋ koolaa, a naata a ye miŋ tara suwo kono, wo muɲoo maŋ diyaa. Bayiriŋ a be dookuwo la nuŋ, i naata a bayi a la dookuwo la. A ye a tara a faŋ Suleymaani mu koditiyee le ti. Saatee koditiyoo. Kunoo n daa n diyaata dampaŋo be naŋ, n ka tii daa wo daa n ka loo wo le to. Bituŋ nte fo n taata loo ate kaŋ. Bituŋ m bi naa jee koyindi la ɲaato ŋa taa niŋ n na cosaan misikoo la domandiŋ, you know. Yes. Wo loŋ tooɲaa ti, Lombendi Yala Bolo, Lombondi ma, wo loŋ tooɲaa ti, Banuwa, bituŋ n si kajaa daalu kumaasi, komiŋ tiyaataroo ŋa a kumaasi ɲaadii le, aniŋ a naata ɲaadii le, aniŋ saayiŋ, bari m be a kumaasi la waatoo miŋ na, ɲiŋ Facebookoolu maŋ soto, telefonoolu maŋ soto nuŋ, you know. So, bari saayiŋ ɲiŋ facility bee fele i sotota, saayiŋ ntolu ɲanta miŋ ne fo la baadiŋolu ye, aniŋ moolu fanaŋ, tiyaataroo la karoo la a be nuŋ ɲaamiŋ. Yoo, Suleiman, a baraka baake, i la wo ɲininkaaroo kummaayaata baake. Komiŋ i ye a fo ɲaamiŋ, ntolu be ɲiŋ tiyaataroo dati la waatoo meŋ na, ɲiŋ mu waati meeriŋ ne ti around 1994, 95 maafaŋolu la. M bee be ɲoo kaŋ baakoo tee. N naata naa n faŋ organise ka tiyaatar groupoo dadaa. Moo jamaa naata jaahali, ɲinnu ye a mara haajoo faŋo be ɲinnu la baŋ. Moo jamaa ye n muta moo kuntaŋolu ti, moo jamaa ye n muta komiŋ haajintaŋolu le mu n ti, n maŋ dookuu le soto, you know. So, moolu ka jaahali faŋ, niŋ n na training waatoolu siita, m be kafu la ɲoo kaŋ, moolu ka jaahali, doolu be n jele la, i ye a miira ko m be kuu fuuriŋo le ke kaŋ. Fine. Bari tooɲaa waatoo la koleyaata baake le, because waatoo maŋ ke komeŋ bii be ɲaameŋ, ɲiŋ internet facilities olu maŋ tara sotoriŋ nuŋ, ɲiŋ Facebook things olu wolu bee maŋ tara nuŋ baluuriŋ a ɲaama. Wo keta n ye koleyaa kuwo le ti. But with all that, wo bee kaŋ, you know, n naata ke wakiililaalu ti, because a duuta nuŋ baake. Baawo drama keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ m be n na tiyaatarolu la, ŋa a tandi ko jeloo meŋ faŋo mu jeloo ti, niŋ i ye jele kuwo samba naŋ doroŋ, ite muumee la, wo luŋ n ka a fo i ye i se suwo kono. seesuwo kono, because niŋ i be kuwo ke la, i ye a je, i ko hani faniyaa niŋ i be a fo la, a fo kende kende ke, aniŋ confidence. So niŋ i be kuu wo kuu ke la, kana a miira ko kuu fuuriŋo le mu. A ke to the best of your ability. A be meŋ hansi bondi la naŋ sooma, i maŋ a loŋ. So wo ye a tinna n strict baata n na programoolu kaŋ niŋ m be i ke la waatoo, hani a ye a tara ko moolu ye a miira m be kuu fuuriŋo le ke kaŋ. Bari a koleyaata nuŋ baake, ŋa some obstacles soto hadamadiŋolu la karoo la, you know, aniŋ other stuff so. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, with all that, what ŋa ke wakiiloo ti fo at least bii, m be wo siyolu to teŋ, fo Suleiman Ceesay naata ke cultural ambassador ti, hadamadiŋ jamaa ka a nooma a la programoolu to, nte faŋo niŋ a be programoo la n ka a nooma, n ka kontaani, n na kontaani ɲaa faŋo buka a yitandi noo. Definitely, n ka kontaani baake, because ŋa a miira ɲiŋ ne la ko, Suleiman tuma, ok, tooɲaa le mu, niŋ i be kuwo kono, tuma doo waati, i ka a fo le ko, he, bari ɲiŋ de, a ye experience soto ɲiŋ to baake. Woto experience jatita daameŋ, n ka n hakiloo ka taa jee le to, ŋa naa sii, ŋa Allahu Taala tentu. Biriŋ tumoo meŋ na moolu ye a muta kuu fuuriŋolu, bari bii a fele, a be a nafaa kono. Anduŋ fanaŋ m be a ɲiŋ yitandi la ko, concert laa, theatre laa, comedianolu, ɲinnu mu doctorolu le ti. N kana a miira ko doctorolu mu comme mennu ka tara lopitaanoo dammaa to. Hani de, ɲinnu mu doctorolu le ti. Doctorolu le mu i ti ɲaadii, baawo ɲinnu ka hadamadiŋolu le seewondi, ka hadamadiŋolu le jelendi, ka hadamadiŋolu le kontaanindi. Hadamadiŋo duŋ suulata kontaanoo niŋ seewoo niŋ jeloolu la. Ɲiŋ mu a ka jaata kendeyaa le dii la i la, a ka siijaŋo le dii la i la. Woto theatre laalu mu, aniŋ comedianolu niŋ cultural, na aadoo mennu marata a la, ɲinnu mu doctorolu le ti, fansuŋ doctorolu le mu ti meŋ ye a loŋ ko i kummayaata baake na society kono le. Woto m be jiibeeri laalu, puru ŋa Suleiman, ŋa maakoyi, puru a hamoo ka futa daameŋ, a si futa noo jee. Tuma doo waato a koolaa a si naa ke Gambia diŋ jamaa ye kayiroo ti, a si naa ke Gambia diŋ jamaa ye nafaa kuwo ti. So m be jiibeerilaalu niŋ lamoyirilaalu bee daani la, ŋa m buloo kafu ɲoo ma, ntolu le mu kiliŋolu ti, ntolu le mu baa kiliŋ, faa kiliŋolu ti. Niŋ moo be kuwo to, anduŋ a maŋ semboo soto baake, ŋa duŋ a koto, ŋa a maakoyi, fo tuma doo waato, Mansa Talla si naa a futandi, a lafita kuwo ɲiŋ ye futa daameŋ. Inshallah. Yoo, niŋ m bota jee ŋa taa afaŋ Tomboŋ na, bari afaŋ Tomboŋ fanaŋ, fo i se ɲuwa jansa wo dulaa to, niŋ m bota wo to fanaŋ, komi na diyaa theatre laalu fanaŋ, fo hakkiloo ye moo fula ma, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na i banta le, wo loŋ Wanjaaji ti, Wanjaaji aniŋ Amadu Jaasi, Amadu Jaasi, wolu mu n na drama team mates olu le ti. Bituŋ n se duwaa itolu fanaŋ ye fo Ala se laajaŋo sooneyandi i ye, i niŋ misilime saabante furee toomaalu bee, you know. Bayiri niŋ itolu le ye kuwolu kumaasi ɲoo la nuŋ, bari bii i maŋ tara keeriŋ ɲiŋ duniyaa kono. Bituŋ hakkiloo se i fanaŋ ma, n se duwaa i ye fo Ala se laajaŋo sooneyandi i ye. Bituŋ afaŋ Tomboŋ, salaamu aleykum. Suleiman, wa aleykum salam. I ye kuma, i bota miŋ fo kaŋ, kuma buuɲaariŋ baa, niŋ itolu le ye a foloo ɲoo la, Ibrahima. Sako Ibrahima, wo naata ke nte teeri, wo sutiyaata nte la faŋo, wo mu nte faŋo le. Ɲiŋ moo si a fo doroŋ, moo si i so duwaa la hani saayiŋ, Alamaa ye laajaŋo muta, Alamaa laajaŋo sooneyaa le. I niŋ saabante furee toomaalu bee. Suleiman, niŋ n naata muruŋ, ŋa naa muruŋ fenkoo to, Nuwaa bota miŋ fo kaŋ tendiŋ, puru ka a bambandi doroŋ. Culture aniŋ drama, because niŋ i ye a jiibee, waatoo faŋo a kumaasita dulaa jaŋ ne. Ŋa remember waatoo faŋo niŋ m be a la baakoo to faŋo, doo bi jee faŋo, kumoolu siyaata. Haa. Doolu be a fo la ko faŋo i la ɲiŋ mu konomandiri kafoolu ti, doolu be a fo la i la ɲiŋ mu ɲoo tiɲaa, i jita i sunkutindiŋolu tiɲaa le. Bari Ala Mansa Taala naata n deemaa, ŋa a ke fo m bota a kono, m maŋ moo la kono ma, i ye miŋ miira nuŋ wo maŋ naa ke jee. I ye a loŋ niŋ i ye a jiibee duniyaa faŋo, ite ka tara kuwo doo la puru, niŋ i ye a jiibee drama faŋo be ɲaameŋ, ntolu miŋ be keeriŋ, i ka wo le tandi. Ka ko waatoo m be jamaani to, ntolu ka drama ke miŋ wo miŋ na, a bee mu wo jamaanoo le ti. Miŋ be keeriŋ, wuluulaalu niŋ diŋolu be ɲaameŋ, wuluulaalu maŋ diŋolu mara ɲaameŋ, n ka wo doroŋ ne tandi. Niŋ i ye a jiibee drama, a ka moolu le karandi, a ka i kunindi. Bayiri hadamadiŋo faŋo, niŋ ite ko ite be tu la luŋolu ɲaakuyaa la, siijaŋo faŋo i te a soto la. Luŋolu i ka je le, wo ka lafi i siyo le kaŋ. So kuu miŋ be wo ɲaama duŋ, Drama, Sol, a jooraŋo te moo bulu fo Mansa Tallaa. Bayiri niŋ a ye a foloo dulaa jaŋ na waatoo, niŋ Sol faŋo be Drama la, ko Sol bi naa fo bii a be sii la ɲiŋ leebuloo la. Joŋo se Mansa Tallaa tentu? Alamaa jawolu kori la a la. A lafita, a la hamoo be daameŋ to puru ka futa jee, Alamaa Ala ye a futandi jee. Haa. No, Drama fanaŋ a kumaasita nuŋ dulaa jaŋ ne waatoo. Ŋa a mara ntolu le faŋo keta moo foloolu ti wo maafaŋo la, miŋ ye tiyaataroo faŋo to go to a level, a keta le donko, Mandinkoolu ko doŋo diyaata kutoo ye bari tee te a la. Haa, miŋ se n cika noo, miŋ se n yeti noo domandiŋ, wo le maŋ soto nuŋ. Ŋa kata karoo bee la, ŋa bundaalu konkoŋ, bundaalu konkoŋ ne fo n bataata, yelelaa maŋ soto. Bari waatoo niŋ i ye a jiibee fanaŋ, ɲiŋ Facebook, aniŋ ɲiŋ Twitter, niŋ ɲiŋ fenkoolu, saayiŋ wolu, waatoo wolu maŋ soto nuŋ. Waatoo faŋo, teenuŋ faŋo bii record ɲanta tara la ntolu bulu le miŋ ye a loŋ ko, niŋ wo Drama ɲanta ka wo play, by the right faŋo, n taata fo, Ala bita n na kuwolu samba la ɲaato domandiŋ, waatoo Gambia TV kumaasi kuto, i lafita n bondi la wo. Teenuŋ butuŋ a fele sama juloo niŋ baa juloo senta ɲoo la. A fele butuŋ keta santo wiw. Bari Ala Mansa Tallaa, i maŋ a je, Suleymaani naata muruŋ bii, a pareta a te kiliŋo murundi la naŋ, Alamaa Ala ye a hamoo ke a ye doroŋ. Nte kay n na diyaamoo te jamfa la, bayiri niŋ i ye tiyaatar, niŋ i ye Drama maa, a wayita le, a konoo fanuta le. Culture bi jee le to. Ɲinnu bee be a kono, a konoo fanuta le. So, bari bayiri kuwolu kumaasita bii, diyaamoo kana jamfa doo, n be sii la jee le. Haa, n be jiibeerilaalu tentu la, n be i jayi la. Anduŋ fo ka paree, n be kumandiri la a la nuwaa la kumoo kaŋ. Suleymaani niŋ n si a maakoyi noo, ŋa a maakoyi. Haa, bayiri a be aadoo le sembendintiyaa kaŋ. Bii niŋ Suleymaani ka doolu play, hani a ye n tara siiriŋ ne, fo i siŋo ye jiijaa. Wo ye jiijaa de. Bayiri donkotoŋolu la dookuwo, bii a bota track doo faŋo play kaŋ, wo mu donkotoŋolu la dookuwo le. Ɲancoolu la dookuuraŋo le mu wo trackoo. Bari ɲiŋ kay ŋa a mara daal, n be jiibeerilaalu, n be i kontoŋ na hani saayiŋ, hani saayiŋ semboo be miŋ na, hani saayiŋ daal ŋa Suleymaani yeti santo, a ye taa. A ka daameŋ hami fo a ye futa jee. Good. Thank you, Tom. M baadiŋolu, niŋ n pareeta wo to, afaŋ Tomboŋ, Nuwal se duŋ histoire ndiŋ kono, miŋ keta bayiri, afaŋ Tomboŋ, ate be nuŋ dookuwo la nuŋ. Afaŋ Tomboŋ naata ke moo ti, miŋ ye a loŋ ko a firinta le nuŋ, a firinta le nuŋ, a la musoo, a naata musoo soto, miŋ ye a loŋ ko daal niŋ a musoo tambita le, i buka i ɲaa bondi noo a kaŋ. So, afaŋ Tomboŋ naata a fo a kafuɲoomaa ye ko, ite loŋ teeri kiliŋo ti. Ite loŋ teeri kiliŋo ti. Ite loŋ teeri kiliŋo ti. Bari janniŋ wo faŋo, moo le ye a fo afaŋ Tomboŋ ye ko, ɲiŋ afaŋ karamoo, afaŋ karamoo niŋ i la musoo be ɲoo la le. Waatoo niŋ i la musoo bi taa la marisee to doroŋ, fo a si taa tapaasi siloo kaŋ. A se kodoo bondi a ye a dii a la. Moo bi jee miŋ naata sobi ka wo fo afaŋ Tomboŋ ye, afaŋ Tomboŋ ko a bi taa taamoo la. Bari niŋ a bi taa la wo taamoo la, a ko ɲiŋ mina ŋa musoo karafee la. Buru Nuwa, n se wo dulaa fo i ye, i ye wo firi n ye domandiŋ doroŋ, you know? I ye a loŋ Moro, ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, kuwo baabaa kuwo koomaalu maŋ a loŋ. I ye a je waatoo ɲiŋ kuwo bee be kiitiri katara kaŋ, nte faŋo le be a kuwo kooma. Baawo tooɲaa, tooɲaa, afaŋ na musoo, i ye a fo ɲaamiŋ a tambita daa wo daa to, moo wo moo ye a je hakiloo ka a ŋaniya ite faŋo le. Yoo, saayiŋ wo moo bee naata a ɲaani wo kaŋ. Silaŋ, meŋ faŋo ye ripootoo dii ate afaŋ faŋo la, nte le ŋa a fo, n ka silaŋ a fo a ye ko a la musoo le, a niŋ kaari be ɲoo la. Bari kana a fo a ye nte le ŋa a fo a ye de. A ko ɲaamiŋ nte wo fo la. N ko a ye yoo, i sira yaa. Wo naata a fo a ye, a ko a ye ko, kaari, I la musoo de, aniŋ a family. Siraŋ mutunte, siraŋ kana a fo a ye, nte de ŋa a fo. Nderu fanaŋ miŋ ye a fo n ye, n te a fo. Wo le nte faŋo. A fanaŋ naata muŋ ne ke, a ko a ye feeroo daa. Ka a fo a la musoo ɲiŋ kana taamoo la, a taa maŋ tara taamoo. A ye feeroo daa puru a la si a la musoo niŋ a faŋ muta. A ye wo taama siloo le muta, a taata taamoo. Musoo fanaŋ taata ko i la keemaa de a taamata. Siraŋ buŋo be nte niŋ ite dammaa le. Tendiŋo fanaŋ te hani suworo faŋo la kuwo, a maŋ wo faŋo batu noo gorontoo kamma. Ale fanaŋ fintita ka taa a fanna musoo la. Silaŋ ɲiŋ naafiki kiliŋo naata a faŋ kumandi, a ko a ye kaari be a la musoo la. A faŋ maŋ taa. A muruta naata kendiŋo tara a la musoo la, a ko a ye yoo. Yaarafa moolu ka meŋ fo tooɲaa. Silaŋ biriŋ i naata ɲiŋ tooɲaa la, nte faŋo koto, nte faŋo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa dimbaa duŋ kuwo koto. Baawo nte faŋo ɲaa be a fanna musoo la. Bari nte hani, nte mu Alifaa ti saarewo. So ɲiŋ naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata kuwo bee dundi ɲoo kono, saatee bee dundi. Bari a faŋ be kuma kiliŋ fo. I si i la kiiliyaa talaa baake. Kewo buka kiiliyaa. Kewo buka kiiliyaa teŋ. Ite duŋ fanaŋ ka a fo i kulloo kono, niŋ moo la musoo ɲiiɲaata, kana i faŋo bee ɲaa loo la. I fanaŋ i la musoo ɲiiɲaa. Wo le. Yoo, kuwo laata teŋ. Kuwo laata teŋ. Wo le tooɲaa ti. Yes. Gaa ko wo le tooɲaa ti, wo le tooɲaa ti. Sina ŋa futa a faŋ tomboŋ na, a fanaŋ ye domandiŋ ɲambaasi ɲeɲe wa, you know. Bayiri, kabiriŋ a taata taamoo la, a naata naŋ, a ko a ɲinata feŋ ne la suwo kono. Bari a ko a ka taa taamoo la, bari yaarafa a maŋ taama. A taata a faŋ Suleymaani ne batu, a taata dende dulaalu to, a ye i batu fo suwo kuuta. Bituŋ kabiriŋ suwo kuuta, a faŋ tomboŋ jee ɲambaasi ɲebaŋ domandiŋ. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, ali maŋ tanka la soto koolaa fo la. Niŋ i ye sotoo ke, i ye musoo soto miŋ ye a ɲaa loo i la feŋo kaŋ. Haa. I buka taa ɲaato. Luŋ miŋ na wo feŋo banta, wo musoo ka taa wolu. Haa. Anduŋ fo ka pare, Mandinkoolu ka miŋ fo sobile dende wulu bari ɲele si ka jele. Haa. Wo le mu ite Arafaŋ Suleymaani. Haa. Ite yaarafa nte laata ite la, n laata ite la, ŋa ite sindi suwo kono, n ko i ye ko puru niŋ m be taama la, i kana musoo kanta n ye. Bari jaari ite buka koridaa kanta, ite buka musoo kanta, ite ka musoo ɲaa le jiibee. Bari ɲiŋ Paa Nuwaa miŋ bota diyaamoo saayiŋ, ɲiŋ ne ko nte ko yaarafa ite ka taama, ɲiŋ buka taa, ɲiŋ ka i la musoo jiibee jaŋ. Ɲiŋ be i la musoo, a buka i la koridaa je, ɲiŋ ka i la musoo kanu. Haa. Ka musoo kanu la, a ko haa. N naata feeree siti. Biriŋ wo feeree siti, wo le ye a waaɲaa. Kayi n ka taama le, ko musoo n ka taama le koteŋ. A laata, a yaarafa, aniŋ ɲiŋ Suleymaani ye a fo le. Nte taamata, a futata Suleymaani, a ko he bii a taamata le, bii fanaŋ a taata. Haa, bari inshallah. Tubaaboolu ko 99 days for the thief, one day for the owner. Wo luŋ a koyita le fer, kuuroo koyita le fer. Kuuroo koyita le fer de. Kuuroo koyita le fer. Yes, wo le tooɲaa ti, you know. A faŋ. Yes, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Dinna drama tiimoo moolu le bi jaŋ. Minnu ye a loŋ ko, ntolu le ye a kumaasi nuŋ. Sanji 20 niŋ feŋ koomanto. Komi n ye a fo ɲaameŋ doroŋ, a be wo le ɲaama. Bari komi janniŋ n bi taa, niŋ n bota wo to, n bi naa duŋ na Sukutu ɲiima, a ko ɲaadi. Woy naa ɲole muna, baaba ɲole muna, doo kendoolu koto kendoolu, salaamu aleykum. Mune buka ɲine ɲi. Naata le muna, kanna siiɲolu sewondi. Ntolu naata le muna, kanna kafuɲolu sewondi. Ali bee ye a loŋ de. Ntolu le naata ali tereŋ na. Ali bee ye a loŋ ne, ntolu le naata ali tereŋ na. Ali ŋa wuli nuŋ, ŋa nte wasiti ŋa bankoo dookuu. Fo n na fondinkeyaa to, Ala si n tanka waaliyo la. Ali ŋa wuli nuŋ, ŋa nte wasiti ŋa bankoo dookuu. Fo n na fondinkeyaa to, Ala si n tanka waaliyo la. Ali bee ye a loŋ ne, bankoo alifaalu be kambendiŋ ne. Ntolu dindiŋolu la kambembaliyaa te bankoo soŋ noo la semboo la. Ali bee ye a loŋ ne, bankoo alifaalu be kambendiŋ ne. Ntolu dindiŋolu la kambembaliyaa te bankoo soŋ noo la semboo la. Ali ŋa siinoo kuu, ŋa miira baake kunuŋ na, ŋa miira kunuŋ na, kunuŋ kambalatiyo taama baake. Ali ŋa siinoo kuu, ŋa miira baake kunuŋ na, ŋa miira kunuŋ na, kunuŋ kambalatiyo taama baake. Ŋa fata n na Sonkoo la, Sonkoo nama naŋ saatee diyaa. Ŋa fata n na Sonkoo la, Sonkoo nama naŋ bankoo diyaa. Ŋa fata n na Sonkoo la, m bee baa kiliŋ, m bee faa kiliŋ. Ŋa fata n na Sonkoo la, ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti, wolu bee le be kambendiŋ. Bankoo alifaalu, wolu bee le be kambendiŋ. Saatewo alifaalu. Wo loŋ tooɲaa ti. Faduwa, i buka ɲina de. Kay ko baadiŋolu. Jila, i buka ɲina. A buka ɲina de. Hani, hani, hani. Mukk. I ye a loŋ a faŋ. Yes, yes. I ye a loŋ a faŋ. A be waatoo Alfa, i ye a loŋ ite faŋo loŋ safeeri laa. A banta, i ye a loŋ, m bota ɲiŋ taarikoo meŋ fo kaŋ jaŋ, biriŋ a faŋ taara, a faŋ Tomboŋ na musoo yaa ka taa wuro suuɲaa la. Biriŋ ɲiŋ wuro suuɲaa kuwo bora a la, Saarewo moolu jaahalita. So silaŋ Saare musoolu naata bee ko silaŋ be meŋ kaŋ. Ɲiŋ taarikoo meŋ keta jaŋ teŋ, a keta ntolu ye malu baa ti. Wo to silaŋ n se kuu ke ŋa kuu faa kuwo to. So bari silaŋ muŋ ne keta, kewo faŋo le naata kamfaa, a ko a la musoo ye ko, i ye a loŋ m be meŋ ke la. Saayiŋ nte be buŋo bula la le, nte ka taa. Baawo ite ye a miira ko i ɲanta keeroo lafaa la nte kaŋ. Saayiŋ nte be buŋo bula la le, nte ka taa. I ye a loŋ musoo le ka i paake a fo kewo ye ko nte ka taa. Bari ɲiŋ to kewo le ye paake a fo musoo ye ko nte ka taa. Yes. Biriŋ a ye wo ke, musoo fanaŋ wulita. A ko a ye ko, bul dem bàyyi ma, bul dem bàyyi ma, aha ndey jigul doom, bul dem bàyyi ma, bul dem bàyyi ma, bul dem bàyyi ma, aha ndey jigul doom, bul dem bàyyi ma. Boo demee dama wéet, soo demee ma wéet, aha ndey jigul doom, boo demee ma wéet. Faa Nuwaa, i buka ɲina. Nka Nuwaa, i buka ɲina. Aniŋ, yes, m be ali bee kontoŋ na, n na moo kendoolu, miŋ keta Ami Jobe ɲolu ti, i be Angleterre ɲiŋ tembeŋ na, i fanaŋ be a jiibee kaŋ. M be moolu bee tentu la minnu be Sweden, Germany, Denmark, America, duniyaa fannaa bee, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Ɲiŋ loŋ n na drama tiimoo ti nuŋ, wo loŋ Gambia moolu, m be ali salaamu la, bii tiloo mu aadoo tiloo le ti, i ye aadoo miŋ je teŋ ntolu maŋ a saŋ kodoo la, karafoo le mu, fo ntolu ŋa a seyindi. Yaa, karafoo loŋ fo n se a seyindi. Wo to ali ŋa taa niŋ Bakary Marong la domandiŋ, ŋa taa niŋ Bakary Marong ɲolu la domandiŋ. Ndeysaan. Wo loŋ tooɲaa ti. Wo loŋ tooɲaa ti. Koni. Muŋ na bankoo be laariŋ moolu kaŋ ne waayi? Wallahi. Wo loŋ tooɲaa ti. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ndeysaan waay. Alpha. Bari i maŋ bete. Oh. Kay i maŋ bete tawri ba. Alpha, Alpha, kaay jël waay. Alpha. Dame posta, dame posta. Fo na telefonoo jolonta. Gaa na fo jolonta. Fo na telefonoo jolonta. Ay. A buka bataa batu. Naafoo buka bataa batu. Alpha, ŋa n bota miŋ play kaŋ teŋ, Bakary Maro ɲolu. Yeah. I bota Bakoteh le, Bakotenkoolu lom. Bari niŋ i la tantaŋolu maata, a ka n hakiloo bulandi bantaba to la. Bari n se doyi, n be minnu fo kaŋ komi n na kuu kotoolu fanaŋ. Kuu koto jamaa le bi jee, a tiiɲaata le ɲiŋ jamaanoo la. Ali faŋo ye wo loŋ kuwolu kono le, fo n siiɲoolu, siidulaalu to, n dambaŋolu teema, ŋa kayidoolu minnu tara nuŋ, wolu maŋ tara jee, ŋa kuluwolu minnu soto nuŋ wo jamaanoo la, wo maŋ tara ɲiŋ jamaanoo la. N na aadoolu be nuŋ ɲaamiŋ, n ka cosaan tuluŋolu ke ɲaamiŋ foloo to, aniŋ saayiŋ i fatata le. So, Banuwa, i be muŋ ne fo la n ye wo to, i niŋ Afan Tomboŋ? Komi n na siyolu be nuŋ ɲaamiŋ aniŋ saayiŋ, muŋ ne ye a tinna, n maŋ jii ɲoo ye, n maŋ kuutu ɲoo ye, Kuu jamaa niŋ kuwolu sotota, fo n si loo mansakundaa ɲaato wolo foloo to, niŋ kuwolu sotota, alikaaloolu le ka beŋ, alimaamoolu ye beŋ, saatee alifaalu ye beŋ, ye keebaa dantaŋ kumandi, ye a problemoo solve, a buka futa mansakundaa faŋ. So, wo waatoo la siyolu diyaata le. Aniŋ fanaŋ, niŋ i naata a jiibee n na Kucaalu tabiroolu, aniŋ naalu, aniŋ ka taa Kucaa ɲinoolu la, ka taa sukulu kala ɲinoolu la, ka taa tubaabu ɲaa suuɲaalu la, wo jamaanoolu la. Dindiŋ be naa bula la wolu bee kono le. Yes, i be muŋ ne fo la n ye wo to domandiŋ? Suleiman, a baraka baake, comme i ye a fo ɲaameŋ, baawo m be n na aadoolu niŋ n na tariku kotoolu, m be wolu le kuwo kono, aduŋ m be wolu le balundi kaŋ. Tooɲaa le mu, Mandinkoolu ko niŋ i ye kunuŋ kumandi bii la, a te i danku la. Anduŋ a nana te i danku la fanaŋ. Yoo, bari Sule, bii ntolu ŋa a miira ko ntolu civilized ta le, ndeysaan. Ntolu ŋa meŋ muta civilisation o ti, aniŋ meŋ mu civilisation o ti. Faranseelu si a fo ɲaadii, ça fait deux. Ɲinnu fatata. Baawo kunuŋ, moolu ye kutu ɲoo ye. Moolu ye kutu ɲoo ye, moolu ye ɲoo batu. Hani ntolu la ɲiŋ, n na ɲiŋ drama niŋ culture n ka meŋ ke nuŋ kunuŋ. Alhamdulillah, niŋ nte wulita kunuŋ n ko, Sule, a fo moolu bee, walla n ko Tomboŋ, a fo moolu bee ko bii wulaaroo m be drama soto la, ɲiŋ waati kaari. Moo wo moo i be kuu wo kuu to, i ka a bula le, i kana i danku. I kana i danku. Kunuŋ moolu ye ɲoo lamoyi le, moolu ye ɲoo batu. Anduŋ waatoo, ko nte m buloo kono, n ka ali joo meŋ na. Bari horomoo niŋ buuɲaa barakoo be keeriŋ waatoo. I ye a loŋ niŋ i ko moo ye saayiŋ barakoo be sele kaŋ ne, a ka wo dii la, a be sele kaŋ ne, moolu si a fo ite maŋ kendeyaa. Bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, barakoo ye a ko, a be sele kaŋ ne. A be sele kaŋ ne. Ɲoo batoo maŋ soto koteke. Ɲoo buuɲaa maŋ soto koteke. Comme niŋ kaari be kaari kuu to, ite Suleiman be ɲiŋ meŋ to teŋ. Niŋ kunuŋ ne mu, kuwolu be developing comme bii a be ɲaameŋ, moolu si i buloo duŋ i koto. Bari bii niŋ i ye a tandi, i be a fo la ko, muŋ na kale le be ɲiŋ na, nte daa le be ɲiŋ kuu siifaa la, ndeysaan. Anduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye deemaari wo deemaari dii ite Suleiman na. In a sense, i maŋ a dii ite Suleiman na, i ye a dii faŋo la, i ye a dii jamaanoo bee la. Comme ŋa meŋ fo loŋ doroŋ, théâtre laa, comédienolu, aadoo balundilaalu, ɲinnu mu doctorolu le ti. Doctorolu le ɲinnu ti. Ɲinnu na maaɲaa be meŋ nafaa la, i maarii buka a loŋ. I niyo si tara kuyaariŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye théâtreo jiibee, i ye aadoo jiibee, walla i ye aadoo lamoyi, i ka niidiyaa soto. I ka niidiyaa soto le. Waatoo jiibee, n ka a fo ɲoo ye ko, n ka bo Bakoteh, n ka taa fo Tanji le baŋ, n ka taa play jee. N ka taa play jee. Non profitable, n buka feŋ soto jee, n ka taa doroŋ ka moolu seewondi doroŋ. Bakoteh faŋo to, ŋa kalamuta fenke la luwo ɲaatiliŋo la, Korra ɲaatiliŋo la, Moro Balde le m bamma. Moro Balde, haa. N ka play jamaa ke Moro Balde la wo dulaa to. Anduŋ niŋ n ko luŋ meŋ na ɲiŋ, ntolu be bii concert groupe be play la Moro Balde yaa, wo dulaa ka faa le fo a ka boŋ. Bari ntolu buka maŋ tara feŋ ɲini kaŋ jee, because niŋ m be feŋ ɲini kaŋ jee, m be a ke la hallolu kono, n ka ticketolu ɲininkaa, bari m buka wo bee ɲininkaa jee. N ka a ke le doroŋ pour ka hadamadiŋolu niyo seewondi, ka a tandi ko, look, I mean, moo ɲanta tara la seewooriŋ ne, moo ɲanta tara la kontaaniriŋ ne, wo fanaŋ mu jaati kendeyaa le ti i la baluwo kono. Yoo, bari ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ bii Sule, moolu maŋ soŋ ɲoo ma, moolu maŋ soŋ ɲoo batu la, moolu maŋ na aadoolu, na cosaanoolu ɲinata wolu le la, ko m be bula la wandi cosaanoolu le nooma aniŋ wandi aadoolu. Wolu maŋ ke ntolu taa ti, wolu te ntolu taa ti. I ye a bula, i ko i ka taa wandiyaa le balundi. I te ke noo la wo wandi ti wo, il faut i ye yaafa naŋ. Muŋ na ite maŋ ke Fofana kaaɲi ti baŋ? Haa, Fofana kaaɲi, wo le faŋ. I keta Fofana kaaɲi ti. I maŋ wandi soto, i maŋ i faŋo soto. Masiiboo maŋ ke. Woto, nte be moo bee yaamari la, ali ŋa n na yaa muta, ŋa n na cosaanoolu muta, ŋa i balundi kuu ke kutayaa, ŋa a tandi ko, look, ntolu la culture is the best. A maŋ ɲoŋ soto. A maŋ ɲoŋ soto, is the best. Yeah. So, lamoyirilaalu, juubeerilaalu, hani bii, kaatu ŋa a loŋ ko Sulemani kanoo, cosaanoo kanoo, aadoo kanoo, wo le ka ali bee duŋ juubeeroo niŋ lamoyiroo la. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la, hani kabii. Atolu le mu jambaarolu ti, atolu le faŋo mu jambaarolu ti. Ali ŋa n na aadoo kanu, ali ŋa n na aadoo promote, ali ŋa n na aadoo promote, ŋa n na yaa kanu, ŋa n na yaa promote. Sulemani, m be ɲiŋ ne lafaa la foloo kumakaŋo. Ok. Yoo, niŋ m bota wo to, n si naa Afan Tomboŋ fanaŋ to, a fanaŋ ye kumoolu landi bayiriŋ Mandinkoolu ko yiri kuntoo se mee jiyo kono ɲaa wo ɲaa, a nene te ke la bamboo ti. Niŋ i ye i bo dulaa loŋ, i ka i taa dulaa loŋ ne. Anduŋ Gambia duŋ, niŋ i ka ɲiŋ siifaa ke, komi moolu ka a je le komi i la ke a te ɲaama yele, waraŋ a maŋ futa, waraŋ toolee loŋ, waraŋ teŋ hame te a la. Bari n se Tomboŋ bula, a ye kuu lafaa wo dulaa to. Sulemani, ŋa kumoolu moyi baake, niŋ a la kumoo sahayaata, i fanaŋ na kumoo sahayaata. I ye a loŋ, Mandinkoolu ko niŋ i ye kunuŋ faŋ kili bii la, a te i danku la. Sulemani, waati so, nte ŋa waati, ntolu fanaŋ mu dindiŋ ne ti de, bari n fanaŋ maŋ fenkoo sii de, n maŋ jupiiroo sii, bari ŋa wakisoo sii le. Haa. Bayiri waatoo, nuŋ to niŋ ŋa remember waatoo miŋ na, ŋa ka miŋ fo, horomoo wo taata le. Bayiri waatoo, niŋ nte Tomboŋ ye kuu ke miŋ maŋ ke siloo ti, Alifaa kaari ye n juufara, n naata suwo kono, n ko n na wuluulaalu ye, n ko a ye ko kaari le n lipa. I ka a lafa nte faŋo ye le. I ka busoo lafa nte faŋo ye le, fo nte faŋo niŋ boroo ye wutu. Bari saayiŋ, niŋ i ye a jiibee Sulemani, duniyaa, wo le niŋ moolu ko duniyaa yelemata, nte ka jaa, n ka a fo i ye hani, duniyaa kono kono feŋolu le yelemata. Wo le muŋ ti, duniyaa, minnu be duniyaa kono. Bayiri tiloo ka bo daameŋ, hani saa a ka taa wo le to, a nene maŋ faliŋ. Haa. Bayiri niŋ i ye a jiibee saayiŋ, niŋ i ye a jiibee nuŋ to sotoo maŋ ke, moolu ye ɲoo horoma, ye ɲoo buuɲaa. Haa. Bari saayiŋ, sotoo keta, yiriwaa keta, horomoo taata, buuɲaa taata, ɲinnu bee taata le. Niŋ i ye a jiibee saayiŋ, bii, niŋ i ye nte diŋo lipa, waraŋ nte diŋo, niŋ ite diŋo sonkata, a ye i diŋo barama, ite faŋo le bi taa police direct, because i be miŋ ne fo la, kodoo le be i bulu, m batu ŋa a samba police. Niŋ i taata wo police fanaŋ diyaamu ti jee, bari nuŋ to diyaamoo le ka ke. I ka a fo le ali a baadiŋ fo. Bari niŋ i ye a jiibee saayiŋ naafuloo fanaŋ a ye duniyaa kono kono feŋo la, a ye n samba sila doolu la. Haa. Bayiri niŋ i ye i miira kunuŋ na bii, i ye naa bii je a ka taa ɲaameŋ. Hani i ka ɲiŋ Baakari Maroo miŋ fo tenteŋ, waatoo nte be Bakotee Tuure Kundaa, m bala a be Maroŋ Kundaa le. Loŋ tooɲaa ti. A be Maroŋ Kundaa m bala jee, ntolu la Tuure Kundaa kooma. Haa, kooma, ŋa a loŋ. A be Madi Kamara wolu kooma, i ye a loŋ, i naata doo fenkal naata koridaa saŋ, bari wolu kooma Baakari Maroo be wolu to. Haa. I si a loŋ wo le fanaŋ to ko aadoo, a meeta le waatoo faŋo janniŋ i ka taa luwo la Bantabaa to, i ka tara training na suwo kono jee. Doo bi jee ntolu ka loo i la sansaŋ kuŋolu to, n ka tara lamoyi le. Haa, ŋa ɲiŋ waatoo fanaŋ, n fanaŋ ŋa ɲiŋ waatoo, niŋ n na dindiŋyaa kaŋ, n fanaŋ ŋa ɲiŋ waatoo je. N ko, ntolu wo waatoo kulliyo, i ye a loŋ, jamaani tambita, n ka wo le fo moolu ye, n ko i ye ko, n ko i ye Bakotee n maŋ miŋ na kulli monoo miŋ je. N ko i ye n maŋ miŋ na kulli monoo miŋ maa be na kinoo domo, a maŋ siyaa de. A maŋ siyaa de. I ye a loŋ ne to, doo kuruŋo bi jee le ka kumandi miŋ na. Dakoo tiise. Waate ka wele dakoo tiise. Baluwa. Donc, ka kuma le fo i ye. Wo le ye a tinna n taata Gambia, niŋ dindiŋo benta, ŋa a jiibee, ŋa a jiibee, n ko a ye ko, Ndoma, n ko a ye ko i la kulli dulaa m bi jee le. A ko n ye jee, n ko a ye ko i la kulli dulaa niŋ bori saba de. N ko a ye m bi jee le, n ko a ye i la mono, kabiriŋ i ye mono booloo londi. Ntolu niŋ boroo le. Waati i ka a fo a ye le dakoo Siise, ka ko kulli dulaa monoo be loo la doroŋ i te dakoo je, i te a je noo. I ye a je le, eh? Aba, waato, niŋ a be seyi la, niŋ i maŋ monoo sata a kaŋ, i te. You know? So, a be wo le ɲaama, ka a yitandi gaalu la ko, a niŋ Bakary Maro ɲolu, i la tantaŋolu niŋ kulliyolu sotota Bakoteh, Jise Kunda, Ndara Jise ɲolu ye a je, ntolu le ka taa ŋa tantaŋolu cika, n ka i samba kulli dulaa, you know? I ye a faham ne. Because n ka wo le fo dindiŋolu ye, n ko i ye ko, foloo to, tooɲaa loŋ na, Ala maŋ na faamaa ɲolu firindi, i maŋ naafuloolu soto, bari Mansa Tallaa ye barakoo ke i la kuwolu to le. I ye a faham ne. Bari bii, komi n ka a fo ɲoo ye ɲaamiŋ, bii le moolu harijee firinta, bari bii le fanaŋ moolu haasidiyaa siyaata n dammaalu teema, ɲoo jawuyaa siyaata n dammaalu teema. Foloo to i ka bo koridaa to le, i ye taa koridaa to koo ɲinoo la, i ye bo jee, you know, niŋ i mankita koo la teŋ suwo kono, i ye i kii, i ye a fo, Suley, taa wo koridaa, taa Kote Kunda, waranta i ye taa Baaji Kunda, i ye a fo i ye n so koo la. I ye a faham ne. Wo jamaanoolu to, moolu ye kuu tu ɲoo ye le. So, i be a je la ntolu niŋ n siita anytime, hani saayiŋ niŋ n siita anytime, n hakiloo ka wolu bee maa le. N hakiloo ka n na dindiŋyaa storyolu maa le, ŋa kuwolu minnu ke, ntolu la dindiŋyaa ŋa kuwolu taamandi ɲaamiŋ, ŋa keebaalu buuɲaa ɲaamiŋ, aniŋ horomoo, ŋa a dii keebaalu la ɲaamiŋ, saayiŋ wo horomoo le maŋ tara keeriŋ n dammaalu teema. Nuwa, ŋa i kontoŋ foloo jee. Yeah, Suleiman, komi i ye a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, niŋ i ye feriŋo jiibee, ndeysaan, ntolu ka, tuma doo ntolu ka meŋ muta feriŋo ti, wo maŋ ke feriŋo ti. I ye a je, ntolu la nunto keebaalu, n ka waatoo jamaanoo meŋ fo. Nte la jeeroo to, Suleiman, nte ŋa a je ko wolu le faŋo ferinta ntolu ti. You understand? Because feriŋo, wolu ye i faŋ soto le. Wolu ye ɲoo horoma le, i ye ɲoo buuɲaa le, i fota a fo kaŋ, i ko, hani i fota koo la, i se i diŋo kii koridaa doo to. Miŋ ye a loŋ ko i ye a fo taa n baa kaari, a duŋ kara fo a ye n so koo la baŋ, n na koo banta saayiŋ. You understand? Musu keebaalu si a fo ko bori ɲiŋ kaari yaa fo a ye duŋ kara a ye n so tabaa la baŋ, n na tabaa muŋ koo banta le. You understand? Moolu ka kontaani ɲoo la. Moolu ka kontaani ka ɲoo so feŋo la, ŋaniya seniŋo la. I buka tara dewundiŋ, i buka tara fitiriŋ, moo te a fo la ko, he, Mariama kaari la ɲiŋ domoroo, a ye meŋ dii n na, a maŋ dookuu je baŋ, a maŋ booroo ke n ye jee. All those things, they aren't happening. Yeah. You know, moolu be i faŋ bulu, moo ka sobi moo la, barakoo bi jee, harijoo be, you know, yeah. Okay, bii tiloo la, ntolu, ntolu ŋa, komi naafulu sotoo, ŋa wo le muta feriŋo ti. Bari sila ite ye naafuloo soto. I la naafuloo, a be ite faŋo dammaa kuŋo le. Baawo bii, naafuloo ka a tinna le, baadiŋolu ka talaa, ka kuntu. Naafuloo ka a tinna le, teeroolu ka kuntu. So moolu ye naafuloo muta feriŋo ti, moolu ye naafuloo muta feŋo ti. A ye a tara naafuloo maŋ ke feŋo ti. Wo maŋ ke feŋo ti. So, wo le ye a tinna nte ka tu la a fo la doroŋ. Aniŋ n kana ɲina n na yaalu la, n kana ɲina n na cosaanoo la, n kana ɲina n na aadoolu la. I ye a je niŋ n maŋ ɲina ɲinnu bee la, n be ke la ɲoo maakoyilaa ti le. N kana a fo ko batu Sulemani ye ɲiŋ meŋ dati teŋ, hani n te a maakoyi la, niŋ ŋa a maakoyi, a be baraka la n ti le. N ɲanta wo miiroolu bondi la n sondomoolu kono le. Because hadamadiŋo ye meŋ ŋaniya i ɲoŋo ye, wallahi, Ala ka wo le dii ite faŋo la. Bari niŋ ite ye a miira ko hani niŋ ŋa ɲiŋ ke ate le be baraka la nte ti, ite maŋ a loŋ ko harajewo, a be Allahu Taala le bulu, ate le ka a dii, a diyaata meŋ diyaata a ka a dii wo la. Woto ŋa ɲoo kanu, ŋa n sondomoolu seneyandi ɲoo ye, ŋa ke ɲoo ye deemaalaa ti, duniyaa si diyaa, n si kontaani. Ɲiŋ ne a tinna n ka tulaa fo la, n na diyaamoo diyaamu lamoyirilaalu, juubeerilaalu. Ŋa Suleiman maakoyi, a be ɲiŋ course meŋ na. A ye ɲiŋ course meŋ taa teŋ, ŋa a maakoyi. Because bii, Ala la deemaaroo kaŋ, nte kundiŋo de, nte kundiŋo. Bii suutoo, n seli laa noo la suutoo. Soomandaa ŋa wuli doroŋ, ŋa fiimoo dadaa, nte, ŋa a safee. Inshallah, Ala ye n maakoyi, ŋa Ala tentu. N ko, jee tenkundi, n be futa la jee, n maŋ paree foloo. Ok. So, bari, niŋ n maŋ ɲoo maakoyi, niŋ n maŋ ɲoo deemaa, n te kontaani na n na baluwo kono. N te kontaani na n na baluwo kono. Ŋa n faŋ muta meŋ ti, n ɲanta Suleiman muta la wo le ti, n ɲanta Tomboŋ muta la wo le ti. Bari niŋ n ko hani, nte le ŋa sotoo ke Sule ti, nte le ŋa sotoo ke Tomboŋ ti. So niŋ i maŋ tara level kiliŋ, ko ite mu jumaa le ti? Fo i ko niŋ i maŋ tara level kiliŋ, because naafuloo wo le be ite bulu. Fo naafuloo ite ye a fiila, a falinta i ye baŋ? Ŋa a mara Mansa Tallaa le ite nii bo a la. A si ɲiŋ doo fanaŋ nii bo noo a la. Woto n ko, ali ŋa n faŋ jii, ali ŋa n faŋ jii, ali ŋa ɲoo batu, ali ŋa ɲoo horoma, ŋa alifaalu buuɲaa, ŋa i horoma. N ko, n na nunto alifaalu jiibee baŋ. Ɲiŋ kuuraŋ badaa badaa meŋ bee be keeriŋ, a maŋ tara keeriŋ nuŋ de, Sool. I ye Kuccaa too fo jaŋ ne, Kuccaa hey, a riiri tambuloo, Kuccaa riiri tambuloo. Ŋa a meŋ tele Wo le faŋ. A ko, ŋa benna kinoo tabi Kuccaa kambuloo puus. Ŋa benna kinoo tabi Kuccaa kambuloo ɲori. Ngo. Ɲiŋ benna kinoo, ɲiŋ Kuccaalu jamaanoo, aniŋ jambanduuroolu, Joolaalu be a fo la i ye kanguley, ntolu Mandinkoolu ka i ye jambanduuroo, ɲinnu jamaanoolu, aniŋ i toomaa ɲolu jamaanoo tiyakere satoo, waatoo baluwo be diyaariŋ. Laahi. Waatoo baluwo be diyaariŋ. Laahi. Ɲiŋ Tomboŋ faŋo, ɲiŋ Tomboŋ ɲiŋ. Tomboŋ ye sata dina kele, sato. Alpha Juma. Sulemani, n be Alpha Nuwa la kumoo jansa la domandiŋ. I ye a loŋ, a taata a naata, nte ŋa a miira Sulemani, nte Tomboŋ kundiŋo la miiraroo to, nte ŋa a miira alifaalu faŋo le maŋ muɲa. Miŋ ye a loŋ ko alifaalu faŋo le maŋ muɲa. Nte la Bakari naata n kaŋ buŋ kono, n ko a ye ko niŋ i maŋ i ceeku Sulemani, niŋ a ye i niyo laa dulaa je a ka a tamba. Soomante niŋ ŋa Sulemani je, hani a ye a ɲaa tiliŋ, hani a ye n so feŋ ne la, n be a fo la hani n faata. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee, wo le ye n na baadiyaalu tiɲaa. Moolu be sobiriŋ ɲoo la, moolu maŋ laa ɲoo la koteke. Bayiri, miŋ ye a loŋ ko alifaalu faŋolu maŋ muɲa, ite diŋo ye a kumandi buŋ kono. Waraŋ, moo naata, a ko i ye ko, i ceeku Sulemani. Niŋ a ye i niyo laa dulaa je a be a samba la le. Saayiŋ nte la laa Sulemani la wo banta le. Fo kaburoo. So, niŋ i ye a jiibee, moolu ka i la duniyaa faŋo tiɲaa i la laakira ye, i ka i la laakira tiɲaa i la duniyaa ye. Bayiri, niŋ i ye a jiibee saayiŋ n na ɲoo bayindoo siyaata, miŋ ye wo bee saabu, naafuloo. Nuŋ to duŋ naafuloo maŋ siyaa, barakoo siyaata. A banta, yes. That's it. Ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. Sulemani, niŋ ŋa a fo i ye waatoo, nte ka ɲoo sura le, nte ka ɲoo koci le. Nte Tomboŋ ka ɲoo sura le, n ka ɲoo koci le. Kuluŋo niŋ n ko i ye ko musu maŋ nte bayaa la, i te laa la. Bari taa Tuure Kundaa i ye i ɲininkaa Bakotee. Kadiida fee wolu bi jee, wolu be baluuriŋ ne hani saayiŋ. I ye i ɲininkaa nte Tomboŋ na ɲoo suroo le aniŋ ɲoo kocoo. So niŋ i ye a jiibee wolu bee mu barakoo ye ko, barakoo buka saŋ. A buka saŋ de. A ka ɲini dulaa jaŋ ne. Anduŋ a ka bula moo nooma le. So niŋ i ye a jiibee saayiŋ, wo le ye a tinna nte ko saayiŋ alifaalu faŋo le maŋ muɲa. I maŋ Ala taa. Sorry, n be kumoo jansa la wo to, i ye n na folooto keebaalu je le. N na folooto keebaalu wasata. I maŋ feŋ soto. I ye miŋ soto, i ka wo le niŋ Ala baraka muta. I be Ala ye sutura a kaŋ. Bari saayiŋ, i ka moo je le, feŋo be a buloo kono, feŋolu be i buloo kono, bari Ala maŋ sutura ke i la kuwo to, a maŋ barakoo ke i la kuwo to, bayiri ntolu bii jamaani dindiŋolu, n ŋa miŋ muta wo le ɲiŋ ti ko, niŋ harijee firinta doroŋ, nte le barakata Tomboŋ ti, nte le barakata Nuwaa ti. Anduŋ n ka a fo moolu ye ko harijee firiŋo aniŋ barakoo, wolu maŋ kiliŋ. Haa, i maŋ ɲoo maa faŋ. Yaa, n ko i ye ko moo doo harijee firinta, niŋ a tara baa futuwo loŋ, wolu doolu harijeelu maŋ ɲaŋ na ka firiŋ. You understand? N ko because moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i baalu futuuta fo tiloo boyita. I baalu futuuta, i faayee muɲata futuwolu kono, i sabarita futuwolu kono, bari Ala maŋ naa wolu harijeelu firiŋ. You understand? So, n ko i ye ko, harijee firiŋo niŋ baa futuwo wolu maŋ kiliŋ de. You know? Yeah, you understand? So, n ko i ye ko Ala le ye a dii ite la, bari tooɲaa a maŋ ɲiŋ harijee firindi, bari a be barakoo ke la a la kuwo to le, a ye suturoo ke jee fo janniŋ a be danku la Mansa Tallaa la, you know? So, ntolu ka wo le daani, Ala ye n soo domandiŋo la, miŋ ye a loŋ ko a si barakoo ke jee, a si neemoo ke jee, a si suturoo ke jee. Bari niŋ a ye i sutura duniyaa jaŋ fo yawmal kiyaama, a banta. Bari niŋ a ye feŋo dii i la, sutura te wo to, bii jamaanoo wolu le be keriŋ, moolu ye kodoolu soto, bii futuu kiliŋ, sooma futuu baŋ, so bii futuu kiliŋ, sinindiŋ futuu baŋ. Niŋ i ye a jiibee, n na alifaalu futuuta ɲoo ye le sanji 60, i be futuwolu la, fo i faata ɲoo kaŋ, i be futuu kaŋ. Bari bii jamaanoolu wolu maŋ soto. I si a loŋ ko barakoo ɲiŋ, i ye a fo ɲaamiŋ, barakoo ka sele le. A ka sele le. Saayiŋ barakoo, niŋ i ye a jiibee, saayiŋ jamaani, ntolu jamaani labandindiŋolu, n na kuwo to, barakoo maŋ siyaa jee koteke, a seleta le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i ye a loŋ. Ok. Aha, Nuwaa. I ye a loŋ, komeŋ Tomboŋ, n lafita i jansa la, i ye daameŋ fo, komeŋ alifaa, m maŋ a loŋ fo i ko alifaalu baŋ, fo i ko keebaalu baŋ. Alifaalu le maŋ muɲa. Ok. Ko alifaalu le maŋ muɲa. Ok, i ye a loŋ, niŋ i ko alifaa, i ye a loŋ alifaa niŋ keebaa maŋ ke kiliŋo ti kodi. Ayo. Alifaa, dindiŋo si ke noo alifaa ti le. I ye a je kunuŋ, kunuŋ, keebaalu, wolu maŋ pisaa de. Hani. Be kunuŋ ne la, wolu maŋ pisaa de. Hani. Bawo, a faŋ Sule ye a fo jaŋ ne, kunuŋ keebaalu, wolu futuuta ɲoo ye ne, niŋ i la fuwaareyaa. Hani niŋ a tara dapansoo maŋ soto. Musoo ka kaleeroo jonki le, siisee budu budu koridaa kono, fo saatee bee ye a loŋ ko tamiroo le be ɲunuyaa. A tara feŋ te kaleeroo kono. Jii kenseŋo be faji kaŋ. Allahu akbar. Wolu muɲata, i sabarita de. Yoo, bari bii keebaalu, bii tiloo, m be meŋ, nte niŋ ite niŋ ate Tomboŋ, ntolu le maŋ muɲa. Because hani bii n na kumoo naata, niŋ n ko barakoo be sele kaŋ, doo si a fo a ɲaa be maa, ɲaa maŋ maa de, barakoo ate be sele kaŋ. Moo ka kuwo ke bii, harijewo ka feriŋ, barakoo buka tara a la kuwo to. Moo ka kuwo ke bii, fo moo bee ɲaa bo a la kuwo to, bari baraka ti jee. Baraka ti, i ka a je a bee jii. I buka a loŋ nuŋ faŋo ye a ke. Barakoo le be sele kaŋ, barakoo ti jee. Because m maŋ soŋ ɲoo batu la, m maŋ soŋ ɲoo horoma la. Meŋ be ɲaato, m maŋ soŋ ka i batu. Anduŋ kooma siŋo na manaŋ tambi ɲaato siŋo la. A maŋ possible. A te tambi noo la ɲaato siŋo la. So silaŋ, niŋ ite ko, ite be pot le, ite a boŋ dokoo le muta. Jee, ɲoo kala dokoo bi jee, i maŋ goori goori wo la fo janniŋ i be sii la boŋ dokoo ma. I ko hani straight nte bi taa boŋ dokoo le to. Ɲiŋ ne tiɲaaroo naata naŋ saayiŋ na jamaanoo kono. Ɲiŋ ne tiɲaaroo naata naŋ. Bari na nunto keebaalu, na nunto alifaalu, ɲinnu sabarita le, ɲinnu muɲata le, ɲinnu wasata. Ala ye domandiŋo meŋ dii i la, a siyaata, a dooyaata, i wasata a kaŋ, i sabarita a kaŋ, i muɲata a kaŋ. I ye i la dimbaayaalu bani duniyaa kono. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, hani niŋ a taata maani bulu fula, i ye wo le soto saŋo kono. Wo maani bulu fuloo, Ala ka barakoo ke jee le, a ka dimbaayaalu balundi fo waati jaŋ. Bari bii muŋ ne be a tinna buntuŋolu be faa la? Hani bii konkoo buka bo noo moolu la. Barakoo le buka tara na doo feŋolu to. Barakoo buka tara na soto feŋolu to. Wo le naa a buka nafaa. Ɲiŋ ne tooɲaa ti. So silaŋ, m be n jikoolu le faliŋ na, ŋa ɲoo kanu, I ye meŋ kanu i faŋo ye, i ye a kanu i ɲoŋo ye. I ye meŋ koŋ i faŋo ye, i ye a koŋ i ɲoŋo ye. Ala si kayiroo jindi naŋ ite niŋ i la wo ɲoŋolu bee. Bari dankoo maŋ wo le ke, moo wo moo ko i kuŋo n te kayiroo soto la. N ko nuŋ to, n maŋ a fo ko saasaalu maŋ tara keeriŋ. Saasaalu be keeriŋ, kuuraŋolu be keeriŋ. Bari nte hakiloo be a kaŋ nuŋ to, hani kundimoo ye m maa to, ntolu mama ka muŋ ne ke, jamba kasalaa, ka wo le purucaŋ purucaŋ jiyo kono, ye loo ɲantaŋ buŋo koto, a fayi ɲantaŋ buŋo kaŋ, a ye soronto le i kaŋ. Billahi. Wallahi, wallahi. I ka meŋ fo kajee kuuraŋo. I ka meŋ fo kajee kuuraŋo, niŋ a ye i maa doroŋ i ka wo le ke. Haa. Yoo, bari bii wolu te keeriŋ. I buka kuudiini ɲolu moyi bii, kuudiini ɲolu, muŋ ne i ka wolu moyi? Naani, i buka wolu moyi, billahi. Yoo, kuubee jaaroolu, i buka wolu moyi. Ɲiŋ ne mu kuu ti. Wo loŋ tooɲaa ti, baadiŋolu, hani saayiŋ, baadi jande, Gunjur Online, m be baadiŋolu bee tentu la, miŋ be masiŋo to, wo loŋ Lamin Jammeh ti, aniŋ Bubakar Jammeh. Lamin Jammeh, ate mu m faŋ kotoo maalu ti. Sorry, but ŋa naa koteke, ŋa call le soto, a fele saayiŋ m buka feŋ moyi, but let me go out and come back again. Okay, bari n ka i moyi le. Moo le ye n call saying I cannot hear anything from you, from your side. Let me just go out and come in again. Okay. Okay, ŋa taa niŋ misikoo la. Yaa, yoo, afaŋ tomboŋ bi jaŋ, bari ŋa a loŋ waatoo miŋ bi jee fanaŋ, miniti 7 dasata jee le, maybe n se kacaa domandiŋ. Niŋ wo bota jee doroŋ n se misikindiŋolu tenteŋ ka miniti 5 dii baadiŋolu la niŋ misikoolu la. Bii n kontaanita baake le, ŋa afaŋ tomboŋ soto jaŋ, ŋa afaŋ nuwaa soto jaŋ, Gunjur Online. Miŋ ye a loŋ ko bii, m be Wude Marena fanaŋ kontoŋ na, Wude Marena na seeri boy. Wo mu Wude Marena, wo mu n faŋ la musoo le ti. Wude Marena ka be kontoŋ na. Yes, na moo kendoo loŋ, m be a kontoŋ na baake, baake, you know. Yes. Yoo, okay, Nuwa fele a murunta naŋ. Nuwa, so bituŋ se fenkoo dii, afaŋ tomboŋ na a ye diyaamu. Aja Senghor fanaŋ fele a dunta naŋ, a be moolu kontoŋ na, na baakoo tenkoolu, maŋ ɲina ali la, yoo, moo bee be daa wo daa, moo bee be a jiibee kaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. Yes, m be a fo la ali ye ko ali baadimmaa loŋ cultural ambassador, niŋ a diyaata ali ye, ali ye a fo n ye Tiya Kere Sato. A ko ɲa sati kandoo ŋe kibaaroo moyi le. Sato loŋ baraka diyaa. Ayiwa ali sati kandoo muŋ na ŋe kibaaroo moyi le. Sato loŋ baraka timiyaa. Sako niŋ i ye sitaŋ jakoo ke jee. I ye sitaŋ jakoo maa le, sati sitaŋ jakoo niŋ i taata kulli dulaa. I ye a loŋ wo jamaanoo ndeysaan. Saayiŋ kulliyolu faŋo buka diyaa. Ŋa duŋ domandiŋ kono baŋ, foloo to kulliyolu niŋ saayiŋ. Illaahi. A bari i ye a loŋ waatoo Suleiman kulliyoo waatoo, kulliyolu waatoo niŋ i ye a jiibee a ka diyaa le. Bayiri Saayiŋ waatoo seti pilee ti jee. Haa. Moo bee ka a loŋ ne ko wulaarandiŋo to, wo ka a tara wulaarandiŋo tiloo be yeefu yeefu, tiloo taata a jiita, a maŋ taa foloo, moo bee ka a loŋ ne ko tantaŋo le ka naa naŋ. Haa. So ntolu donko jaaroolu fanaŋ, luubaa to tuluŋolu fanaŋ be keriŋ. Haa. Takoo wolu waatoo. N ka wo le fo i ye, aniŋ bitiri karoo, bitiri karoo. Yoo. Waatoo niŋ i ye a je ɲiŋ ne be keriŋ. Waatoo niŋ i ye a je moolu, waatoo ntolu buka haaɲi faŋo ka diyaamu sunkutoo faŋo ye ka a fo i ye naa i jende. Bari saayiŋ, niŋ i ye a je i be wo la naŋ koyi saayiŋ jamaanoo, Suleymaani, dookuwo loŋ. Waatoo ntolu ka luubaa to tuluŋ ke le. Haa. I ka a fo ko faŋ ko kaari la sunkutoo loŋ ɲiŋ ti. Wo ka a tara ite nene ɲiŋ wo faŋo nene maŋ loo faŋo ali kuŋ fuloo. Haa, I'm telling you. Hani, so luubaa to tuluŋo niŋ i ye wo fo saayiŋ dindiŋolu ye ko luubaa to tuluŋo i ye wo ke. Wo soomoo niŋ dindiŋolu niŋ konoo se wuli. Haa, n be i la kuma kuntu, ŋa remember wo waatoo niŋ i ye musoo kanu faŋ i buka haaɲi. Because i buka haaɲi ka a fo. Haa, ntolu niŋ ɲoo bayindoo be keriŋ, nte, i ye miŋ kanu, ite ka tara wo le bayindi la doroŋ. Ite a si a fo i ye ko bari Tombo ite ka tara nte le bayindi la doroŋ, muŋ ne be keriŋ, you know? I ka a je faŋ ko sunkutoo ye ite kanu, a fo i ye ko hani nte lafita Suleymaani le nte bayindi. Haa. Haa, wolu bee bari saayiŋ. So niŋ i ye a jiibee Suleymaani, saayiŋ, i ye a loŋ miŋ faŋo, nte be n na kumoo kumba ka fenka la dameŋ, n be i la dulaa jansa la domandiŋ, wo lemu ko, Suleymaani, hadamadiŋolu ŋa muɲa, ŋa sabari. Ŋa muɲoo niŋ sabaroo taa. Bayiri, niŋ n maŋ muɲa ɲoo ye, n te kuu ke la noo ɲoo ye. Niŋ n maŋ sabari ɲoo ye, n te kuu ke la noo ɲoo ye. Duniyaa loo maŋ janfa. Niŋ n maŋ Suleymaani la kayiroo je noo a ye tambi, n kana a fo n be a tiɲaa la. Haa. Niŋ ŋaniyolu keta kiliŋo ti, Ala faŋo le ka a la kayiroo jindi wo to. Filee ŋaniyolu keta kiliŋ ti doroŋ, kayiroo ka taa, Ala ka a la kayiroo jindi wo to. Bari ŋaniyolu maŋ ke kiliŋ ti daa wo daa doroŋ, Ala ka a la kayiroo koo dindi jee la. Ŋa baadiyaalu sunkuru, ŋa baadiyaalu mu juloo sunkuru a ye bambaŋ kati. Bayiri Ala faŋo le ye a fo, a ko baadiyaa niŋ miŋ ye a juloo kuntu, a ka i siyo le kuntu. Haa, niŋ ŋa ɲiŋ baadiyaalu sunkuru i nooto koteke, Suleymaani, billahi duniyaa be diyaa la le. A be diyaa la baake. A be diyaa la baake. Nuŋ to jiibee doroŋ, sotoo maŋ ke bari barakoo bi jee. Hani ntolu miŋ faŋo la dindiŋyaa ka ɲaa wo ɲaa, ŋa wo kalamuta le waatoo ko barakoo be keeriŋ ne. Domorindiŋ dindiŋ, maanoo hani i ye fenkoo, maani pooto saba tabi, moo luulu si a domo i bee konoo ye faa because of barakoo le bi jee. Bari saayiŋ i ka maani pootoo londi le janniŋ lookuŋ fula i ka a ye a banta le. Correct. Bayiri kaari naata konkoo be a la, ali ye kinoo dundi laaraŋ kono. Nuŋ to ntolu ka domoroo ke wandiyaalu faŋo to le. N ka taa le wulaaroo ye sii, i ye siitaa bondi, i ye m bee ŋa sii. Niŋ suwo kono faŋ moo lafita a faŋ kaŋ faŋ, i ka a fo ite le wuli. Ntolu miŋ naata i ko ŋa sii ŋa a domo. Waatoo Seŋoru kundaa loŋ ɲiŋ ti, Madi Kamara wolu yaa, ntolu la wo koridaa saboolu, waatoo daa wo daa diyaata i ye n ka a domo wo, kontoŋo ye tara daa wo daa i ka a domo wo. Okay. So i si a jiibee wo baadiyaalu, ntolu la wuluulaalu, waatoo wolu keta kiliŋ ne ti. Bari saayiŋ waatoo faŋo police station o, niŋ miŋ ko nuŋ to keebaalu i ye i kili kaburoo kono, i ko i ye police station o loo Bakoteh le bii, i te laa la. I be a fo la barakoo le, a taata le. So nte ŋa a mara daal lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, m bee be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na, ŋa m be a fo la i ye ko ye a baraka, aniŋ secondly, baadiyaa juloo ye a coki daal. Nte se ɲiŋ ne fo i ye noo, niŋ Ala sonta bayiri a kumaasita ɲiŋ na, m be ɲoo moyi la damaŋ damaŋ fo ka pare, kumoo maŋ diyaa. Bayiri kumoo niŋ i ye ate bula doroŋ a neediŋ maa loŋ. I se doolu tanoo maa, i te doolu tanoo maa la. Bari n si a fo doroŋ ko ŋa moo wo moo tanoo maa, wo mu n na jondiŋyaa naasoo le. M be a fo la i ye ko, m be hakoo daanee. Haa, ŋa kendemaa wo kendemaa fo jaŋ doroŋ, wo mu Mansoo la dookuwo le. Haa. Wo loŋ tooɲaa ti. Se moo bee kontoŋ, i too niŋ i kontoŋ na, m be a fo la i ye, ye a baraka baake, anduŋ ye Suleymani, ye cultural ambassador, ye a maakoyi, a ye taa Saliou. Yes. M be lafi la cultural ambassador a la, i la aim mu miŋ ti, ntolu ŋa a loŋ ne. So, maakoyiroo be bundaa wo bundaa la, i si finti naŋ ye a ke. Bayiri, woto i ka tiyataroo miŋ fo, woto i be a je la live. Haa. Hani Ala sonda, inshallah, sabiruna, woto i be a je la live. Haa, woto i be a je la live, you know. Billahi. Yes, wo daal, m be daani la ɲiŋ na, anduŋ fo ka pare, mini fanaŋ, Gunjur fenkoo ɲiŋ, online fenkoo ɲiŋ fanaŋ m be kontoŋ na, m be jayi la, for giving the little time. Alamaa i fanaŋ na masiŋo, Alamaa sumuyaa le i fee jee. Amin, Allahu ya Rabbi. Ala ye i tanka jawolu masiiboo la. Amin, Allahu ya Rabbi. Yes, m be kontoŋ na baake, ɲiŋ ne mu nte la kumoo ti daal. Ok, m bi taa Nuwa kaŋ, Nuwa, bayiri i ye fiimoo doo paki. I ko hani i be laariŋ, ŋa a loŋ ne, komi baadiŋolu, ɲiŋ keta n na hame kuu jamaa jamaa ti. Miŋ ye a loŋ nuŋ ŋa fiimoolu safee more than 20 years ago. More than 20 years ago ŋa fiimoolu safee. Minnu ye a loŋ ko hani saayiŋ wo fiimoolu be laariŋ ne. Niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, niŋ maakoyiroolu sotota, deemaaroolu sotota, m be lafi la ka wo fiimoolu taa ka wolu bondi, ka a yitandi Gambiyanoolu la ko tooɲaa, tooɲaa, Gambiyanoolu fanaŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko i ye feŋ noo le, you know. So, Nuwa, m be i bula la i ye jee fo moolu ye, i si a moyi. Suleiman, a baraka baake, komi i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, i ye a loŋ kuwo kuu niŋ i meeta a kono fanaŋ, Mansa Talla ka naa a ka i la londoo lafaa wo kuwo kono le. Komi n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, a total doroŋ, i ye kuwo muta ɲaameŋ, niŋ i ye kuwo muta niŋ soobeeyaa la, Ala ka i maakoyi jee le. I ye a fo ɲaameŋ tooɲaa, fiimoo safeeta, a be laariŋ. Komi deemaaroolu le maŋ soto, a ɲanta soto la ɲaameŋ, teŋ nuŋ, ka a yitandi moolu la ko, ok, m buka drama dammaa ke, komi m buka tiyaatarolu dammaa ke, bari n ka fiimoolu ke le, meŋ ye a loŋ ko wolu ka put into realism, and wolu fanaŋ bee be faariŋ niŋ kawandoolu la, ka moolu kawandi, a bee be faariŋ niŋ wolu la. You know, aniŋ ka moolu yaamari, ɲiŋ fiimoolu bee be faariŋ wolu la. So, niŋ a ye a tara ko deemaaroo sotota noo, lamoyirilaalu be lamoyi kaŋ ne, jiibeerilaalu be jiibee kaŋ ne, niŋ meŋ se deemaaroo ke noo, puru meŋ se a tinna n se wo fiimoolu bondi noo ɲaameŋ. And niŋ i ye a je fanaŋ komi ŋa a fo nuŋ jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Ala tentu, sellaanoo bii, janniŋ fanoo be ke la feynankuŋo kono, ŋa a safee. Janniŋ i be a fo la lookuŋ, a si ke kuu baa ti fanaŋ, Ala la deemaaroo kaŋ. You know, bari i ye a loŋ i te kalla kuwo ke noo le, ka i pile ɲoo kaŋ, ka i pile ɲoo kaŋ, ka i pile ɲoo kaŋ. Kuwo kuu niŋ i be a ke kaŋ, i ka lafi ɲiŋ ne la. Komi i taata waafi, i be bitikoo be i bulu doroŋ, i taata i ye feŋo, marchandise saŋ, i ye a saŋ. I ye a loŋ niŋ wo marchandise maŋ baŋ bitikoo kono, i buka taa doo kamma naŋ kote. So a be wo le ɲaama, bari niŋ wo nte puru ka safeeroo ke, donkili la baŋ, tiyaatar la baŋ, a film la baŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, tentoo be Ala ye, wo kay, wo maŋ ke n ye problème ti, ŋa Ala tentu wo to baake. So, wo le n be deemaaroo ɲini kaŋ moolu bulu, puru ka buloo laa cultural ambassador kaŋ, puru meŋ se a tinna n se fiimoo doolu bondi noo, tuma doo baa to, a si ke moolu ye ɲaaboo kuu baa ti, a si ke moolu ye kontaani kuu baa ti, niŋ i ɲaa loota wo fiimoolu kaŋ. Ala ye a loŋ. Yeah, a be wo le ɲaama. So, komi Tomboŋ ye a fo ɲaameŋ doroŋ, duniyaa fo ŋa kutu ɲoo ye, fo ŋa sabari ɲoo ye, fo ŋa kuu betoo ŋaniya ɲoo ye, i ye meŋ ŋaniya faŋo, i ye a ŋaniya ɲoo ye, Ala si kayiroo jindi ntolu dammaalu teema. Alamaa Ala ye n so kambeŋo la, Ala ye n so ŋa jarabi ɲoo kaŋ. Suleiman, m be lamoyirilaalu bee kontoŋ na, i ye a kata baake, because i bee si tara moo wo moo niŋ i la haajoo le, bari i ye wo bee bula, i be jiibeeroo ke kaŋ, i be lamoyiroo ke kaŋ, wolu le contribution o ke kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, wo mu kuu bete baa ti. N se wo foloo fo foloo, janniŋ saradiyo be sii la foloo. Haa, woto, ŋa a miira miniti 5 dasata. So, n se miniti 2 taa doroŋ ŋa Bakar Maroŋ play. So, bituŋ miniti sabanjaŋo, bituŋ n be miniti 3 taa la, ŋa Bakar Maroŋ play. So, bituŋ n si naa saroo dii baadiŋolu la. A faŋ ate, a be siira buka jijaŋ. Alfa. Alfa niŋ baa. Naafoo kana joloŋ de, naafoo kana joloŋ de. Ali. Alfa. Aywa. Alfa. Ate ka funoo ke tu joŋ daa buloo kono. Kuya mere bina na ka joloŋ. Alfa man. M baadiŋolu, feleŋ murunta naŋ. Afantum, Afanduwa, waatoo fele a bi naa baŋ na. I ko kodimaa be ka joŋo sii. Bituŋ n si naa saroo dii baadiŋolu la. Ŋa naa a yitandi i la ko waatoo fele a banta le saayiŋ. N si naa saroo dii i la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka Ala tentu, biriŋ tumoo meŋ na a ye n dundi ɲiŋ programoo kono, fo a ye n futandi a dandulaa to, ka tentoo murundi ate Mansoo kaŋ, Mansoo meŋ noota ɲiŋ na, aduŋ fanaŋ ka sali kiilaa ɲiimaa ma, kisoo niŋ neemoo be ɲiŋ ma meŋ. N be a fo la lamoyirilaalu bee ko n be ali bee jayi la, moo wo moo i dunta feŋ wo feŋ to, lamoyiri baŋ, jiibeeri baŋ, n be moo bee jayi la, ka ali bee kontoŋ ali la katakuwolu to. Komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, cultural ambassador, ŋa m buloo duŋ a koto, ka a maakoyi moo wo moo i si a ke noo ɲaameŋ, n be wo appreciate la baake le. Fanaŋ komeŋ Tombo ye a fo ɲaameŋ, hadamadiŋo duŋ, ate mu hadamadiŋo doroŋ ne ti, no, niŋ a tara fanaŋ programoo kono, kuma fota m buloo kono, muŋ ye a loŋ ko a maŋ laakuu, n na jawuyaa naasoo la wo ti, bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a laakuuta, a ye hadamadiŋolu nafaa, a ye lamoyirilaalu nafaa, wo bota Mansa Tallaa faŋo la noo le to. N be a fo la moo bee ko niŋ n bulata meŋ kasi daa fanaŋ diyaamoo maŋ diyaa, ali si ali hakoo boyindi n ɲe. Bari n naata doroŋ puru ka ɲoo kanoo bambandi, ka n na aadoo bambandi, ka n na yaakuwolu coki kuu ke. N be moo bee kontoŋ na, n be a fo la ali bee ko ali baraka baake, ali la katakuu ɲiimaalu to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Yoo, bituŋ n si taa Afantombo fanaŋ yaa. Yes. Saroo dii doolu la. Yaa, Suleiman, ɲiŋ kay n be a fo la moo bee ye a baraka fo i ye time miŋ taa, i ye waatoo miŋ taa ka sii puru ka n jiibee. Anduŋ doolu ka naa surprise nak bayiriŋ doolu nene maŋ a loŋ faŋ ko ntolu jaarata ɲiŋ siloo faŋo la le. Bari ŋa a mara minnu ye Tomboŋ loŋ niŋ i niŋ a ka kacaa, i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ, fo a ye tiyaataroo, fo a ka a ke le nuŋ baŋ. Fo a ka, bayiri nte miŋ ne mu nte la kuwo bee ti wo loŋ saayisaayaa niŋ jeloo. Haa. Yes, bari ɲiŋ kay, n be moo bee kontoŋ na doroŋ, i too niŋ kontoŋo la, ate kiliŋo loŋ doroŋ, haa. Alamaa niyo sii la waati koteŋ na, tiloo to Alamaa kayiroo siyaa la. Yes. Wo loŋ tooɲaa ti baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali baadiŋ maa loŋ Suleiman, cultural ambassador. Niŋ a diyaata ali ye fanaŋ ali si a fo n ye Tiya Kere Sato. Bituŋ janniŋ m bi taa la doroŋ, n si taa niŋ Jalex la, niŋ Ala sonta m bi naa Jalex faŋo, n niŋ ate fanaŋ bi naa la jaŋ ne, n niŋ ate fanaŋ bi naa janjuŋo ke la jaŋ ne, wo janjuŋo te soneyaa la, bayiri nte niŋ kawuye fuloolu niŋ i benta dulaa to doroŋ jee ka diyaa le. Ate Jalex n na moo loŋ, Ture Kundankoo n na moo loŋ. Bari n si ɲiŋ domandiŋ joloŋ jee janniŋ m be taa la. Yes. Because ŋa a fo a ye le ko a ye balanta karandi yalla. Yes, man. Wo loŋ Jalex ti. Ala maŋ a ɲaa jiibee, a ye a faŋ ke komeŋ ko ate le ye a loo. Ala ka kuwo jiibee, a balanta karandiŋyaa le la. Niŋ i sonta nuŋ i ye i lamoyi, dennu bii daata. I ɲaa te bo la moo fee, moo fee. Niŋ i ye a je ko i taa la wo to i maŋ a loŋ, a tu jee. Niŋ i ye a je ko i taa la wo to i maŋ a loŋ, a tu jee. Niŋ i ye a je ko i taa la wo to i maŋ a loŋ, a tu jee. Niŋ i ye a je ko i taa la wo to i maŋ a loŋ, a tu jee. Niŋ i ye a je ko i taa la wo to i boyita maaniŋ ne kaŋ. Niŋ a niŋ dennu ye a loŋ, i ye a ke daata kuma la jee. Niŋ i maŋ a bee ke noo. M baadiŋolu, m be a fo la ali ye ko ali abaraka, saayiŋ Ala maŋ m bee niŋ i sii la aljuma koteŋ na, inshallah, m bi naa saroo dii la ali la. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Afaŋ Tomboŋ, afaŋ Nuwa. Naam. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, m baadiŋolu, komi i ye a fo ɲaameŋ hadamadiŋo maŋ timma. Niŋ ŋa kuu fo jaŋ bulata miŋ kasita a la, wo mu n na naasoolu ti, bari niŋ ŋa fanaŋ ŋa feŋ fo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, wo mu Mansa Tallaa la jaata kendeyaa le fanaŋ ti, ye. So, bituŋ m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, Nuwa, m be tentu la, m be jayi la, miŋ Tomboŋ ali ye time-o taa, naata naŋ jaŋ, Lamin Jammeh, m be ali bee kontoŋ na Gunjur Online, m be tara la jaŋ arjuma wo arjuma ka naa ka cosaanoo niŋ aadoolu kacaa, ŋa moo jamaalu jamaalu soto minnu be ɲaato i bi naa la, tuma doo baato, inshallah, arjuma koteŋ m be doolu fanaŋ soto la minnu ye a loŋ ko, waati wo waati daal, Nuwa niŋ Tomboŋ, m bi naa la le n ka kacaa, n ka kuu jamaa le firiŋ ɲoo kono, inshallah. Sule, hakiloo bota la kuu kiliŋ na, Gunjur Online, m be jayi la, m be tentu la. N na Jammeh kundanka fuloolu, m be a fo la i ye ko i abaraka, Alamaa Allahu Taala ye barakoo ke i la kuwolu to, i be kuu wo kuu to, Alamaa Allahu Taala ye baraka ki jee, i la ɲiŋ online fenkoo, Alamaa Mansa Tallaa ye a yiriwandi, a ke ɲaato taa ti. Bari kuu kiliŋ fanaŋ bi jee, n diŋolu le mu, anduŋ moo bee ye a loŋ ko, i ye meŋ fo diŋolu la kuwo to, wo le ɲiŋ ti ko, diŋo, diŋo ka baa dondi le wo. Lamini wo bii be n dondi la. Diŋo, diŋo ka baa dondi le wo. Maami wo bii be n dondi la. Kii miŋ maŋ a loŋ ko a se musu sindi duniyaa. Niŋ i maŋ a ɲoota Mansa baa tentu. Musu meŋ maŋ a loŋ ko a se kewo soto duniyaa. Niŋ i ye kewo je ɲaa la Mansa baa tentu. Moo bee maŋ a loŋ ko a se diŋo soto duniyaa. Niŋ i ye diŋo je ɲaa la Mansa baa tentu. Diŋo, diŋo, diŋo ka baa dondi le wo. Gunjur Online bii ali be n dondi la. Baraka waay. Ke waay. I ye a loŋ afaŋ, a beteyaata, so bituŋ. Alamaa salute ni. Respect. Ka permission sa. Yes. Saliya, na o saliya. saliya. Kora Jaloo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Saliya, naa wo saliya. Kora Jaloo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Saliya, naa wo saliya. Kora Jaloo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Wey Dawda Sane kuloo buute, kuloo buute nte be n doŋ na, Ninkinaŋko binoo be a la, bari binoo be a la te moo soo la. Iyawo, aye, iyawo. Wey Dawda Sane kuloo buute, kuloo buute nte be n doŋ na.